ГӀалгӀай, оастхой цхьа къам дац аьнна, эггара хьалха, дий хьона, къоастаде дагадехачун хиннар дувц аз шоана. Тха йиший воӀ хулаш вар ЦӀечой-ГӀала, СогӀапчара. И Новосибирской области 80-х годах договора ваха, цхьа болх хьаийца хоза. ГӀазкхий болх бе дагахьа, дий хьона, дӀаваха. Омске, Томске гуш ца боаккхаш моттиг йисаяц. Цхьа саг хьавӀашагӀтугаш хиннадац. Кто по национальности аьлча, вокхар ингуш оалаш хиннад укхо, дий хьона. Никто не едет на работу, ингуш не поедем. Даьла, орстхо вала аз аьнна, ваха. Хала а Даьла баллица, дий хьона, дӀадийца, хьадийца. Ахча хургда шоана, бохча хургда шоана, выходной хургда шоана аьнна, гӀазкхашка. Ну, хорошо, ладно, Миша, поедем, аьннад вокхар, дий хьона. Ты кто по нации, аьнна? Я карабулак, аьннад укхо, дий хьона. А там рядом Яндырка есть, ты знаешь? Ассаламу Ӏалайкум. Дала ший зина, зулама лораволва, машенаца дӀа-хьа лела везаш мел вола саг. ВаллахӀи, хам бе безаш хӀама ма йий ер. Вай нах Сибрера цӀабаьхкача хана хиннад йоах из. Иштта машенаш, хӀамаш ийе баьннаб нах кӀезига таро, хӀама тоам ялийга. Цхьанне ший машен ма ийцинге ваха, даьди бахьа волча, жай даккха далар Ӏа сона бахьа аьнна дийхад. Бахьа аз аьлар йоах: ай, хӀанзалца даьхараш доаций жайнаш аьнна. Ай, сона даьккха хӀама дац жай, аьннад вокхо. ХӀанз мара аз машен ийца яцар аьнна. Хьанехк, аьлар йоах бахьа аз. Хье новкъа дӀа-хьа мел лелача хана аьтта оагӀорей хьожаш хилалахь. Никъ бӀоаххал хьал жайнаш да хьона. Цу жайнаш яхар деш дӀагӀолахь, юха а веллахь, Даьлага болх дӀалуш хилалахь. АллахӀа зина, зулама лоравергва-кх хьо аьнна. Дала ше, дий хьона, низ лулба вайна иштта правилаш, е, дий хьона, саготал язъяь мичай, из болх лелабеш, дий хьона, цӀена дӀадаха Дала ший аьттув болба, зина, зулама лорадолда вай.